Om Swastiastu. Agung pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah titiang saking sekaa drama gong kanti budaya pinaka duta Kabupatén Bangli. Ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para rasika sané wangiang titiang. Titiang rumasa ngayu bagia. Riantukan pasuécan Sang Hyang Parama Wisésa sida antuk titiang ngaturang carita kadi mangkin. Tiosan punika, gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Apan janten, kruna luih unjuk lungsur atur titiang ngaturang carita puniki. Dumadak dumadik, Ida dané sareng sami ngaksamayang padéwékan titiang. Para rasika sané wangiang titiang, mungguing tatua carita sané praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun kawedarang kari kasurat mustikanipun. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Punapi daging critanipun? Ledang arsa, Ida dané titiang sareng sami, aturan titiang nyantos malih abos-bos. Dumadak dumadik, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ngledangin trumaning ampura sika titiang. Nggih. Wantah asapunika kadi atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang parama santi. Om Suryam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Tathastu. Santi. Wow, luar biasa. Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan ring Ratu sareng sami. Memang luar biasa. Iratu, suryan titiang, Gustin titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas. Yén ten wénten Iratu sareng sami, punapi dadosé titiang ring panggung. Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris sagilik saguluk subayantaka paras paros sarpanaya. Semeton sareng sami driki ring Bali, sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Wih, luar biasa. Masih pelih titiang nak, titiang nak bisa viral ulian titiang pelih. Mangkin éwah bumi cara jani. Pedih pelih viral. Nak bumi jani mabumi soléh. Konten kreator, konten kreator pada teh maksudnya. Kan konten kuratornya loh lah. Nah, zamané kénten mangkin konten kreator akéh. Pelih mamunyi bedik dadi masalah. Oh iya, nyak viral ulian melah, viral ulian pelih nyanan. Wih, I Kulik Asmara pelih. Aduh, ijo laku nu idolingnya. Pasing biasa. Eh, Kulik. Kulik ini dia. Bah, munyi Bangli belang suci. Wéh, lah, ibu ci di Badung, di Badung. Tuh munyi Bangli. Apa lang kita? Kulik ini dia. Menci maro. Wih, mualek. Hi, kurenan ciné bareng. Men kurenan ciné singa. Adi singa, adi. Aduh, munyi di Bangli apa ci mai? Bareng singa. Sing yo kéto, cak dialék. Dialék di Bangli to. Yén sing cang ajak ci melestarikan dialék di Bangli, nyén bén kena urip. Bagian dari budaya masih to. Iya. Cang menyama saja jak ci. Benar. Kuala gumin ciné belén. Belén, nah. Désan ciné lén. Saja. Diastun désan ci lén saling menghargai. Nah, jangan ada nak wikan maosang. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Siap désa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialék awang ci. Di Bangli nak liu ada dialék. Sing makejang peduli ci. Mau pangking sapu raina. Makejang, oh. Kan nak to ané lumrah itu. Jadi cang matakon kén ci. Orang ci liu ada dialék di Bangli, apa yang dialék Bangli Tembuku? Yén Bangli Tembuku, pang tawang ci. Enggak dong. Yén Bangli bagian Tembuku, tepuk di peken Pasar Hewan nih. Pasar Hewan. Beli, apa-apa ke peken beli. Mas ngomong buat di Bangli Tembuku tuh. Oh, apa? Comel, kebakar, ngaba sia kudos, sia payu. Wéh, oke. Adi ngaba sia kudos, sia payu, ijoman dan luput. Coba cici, pada. Coba, coba ci ngomong. Tumben, kebakar, ngaba sia kudos, sia payu. Kan awas ya, apa ben luput? Adi nama? Kudos. Kudos. Apa kebakar? Sia payu. Sia payu. Udu artinya. Tumben, kebakar, ngaba sia kudos, sia payu. Ya nak pernah dialék antugan lado. Oh, dialék antugan. Ah, ada buku antugan, Bang. Sing payu, sing payu. Ada kan sio payu, nama besik. Oh, duur dia, oh, dah, dah. Antukan. Antukan. Yén Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Dajan kota. Dajan kota ini. Deh. Ini. Yén nak maceki sing nasi daro. Sekan. Yén nak maceki sing nasi. Sing nasi daro. Apa daro? Tuméh. Yén itu kan antukan yang tuméh, kan kita antukan. Bahasa Pengotan. Ini. Wah, tuméh. Maceki wabah telung putaran wasing jeman ngamah. Ing. Adi dingin kan ya? Wabah telung putaran maceki wasing jeman ngamah. Ing. Ngamah dingin kan ya? Sing kematian. Lah, ini sing kematian. Kali ini maceki, mengalih maceki, sampai ini ngelem. Mengelem sampai ini. Sampai ini ngelem. Su, wah sampuni bisanya ngelem, su. Hah? Maraka jemak wataline jemlain meju kaung. Apa tuh? Adi sampi ngejuk kaung? Wah, sing ngerti. Wah, su, sampine wah ngelem bisanya. Oh, bisanya. Maraka jemak taline jemlain meju kaung. Artinya main sampine ngejuk kaung. Ngejuk kaungan ya kan lagi ngomong ngejuk kaung. Ya nyemak emer itu nak bisa belah emere. Adi bisa belah. Jemak té su emere bedain. Awak artine. Jemak té su emere bedain. Bedain. Bedangin artine. Tangkalan aku di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialek. Kaya dialek. Oh. Ci mayadnya di désan sini, di désan sana nak mayadnya lén. Gitu. Ya, belum awak ke di Bangli nak. Punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Oh. Pasti beda. Beda. Pengen tuh pada. Jadi cang matakon kén ci. Oh. Yén ci mayadnya, manusia yadnya di désan sini. Pengen. Yén ada nak ngelubulanin tali. Hah? Mau boleh? Mau boleh. Ya secangnya sulit. Pak Tawangki, yén ada nak ngelubulanin tali, si désa jangan mau boleh. Tuh pinaka tresna kén pianak. Oh. Bakti kén leluhur. Masih ciek? Sing. Adi sing? Yén lubulanin rare maguling, ci sing ada rare. Setiap lubulanin maguling. Ci telah rarene maguling. Wéh, maksudnya nganggo guling gitu. Oh, gitu, nak matakon. Yén lubulanin rare maguling kan kita matakon sana, oh. Sing orang yén lubulanin rare nganggo guling yén kita marana. Oh, baik. Nah, berikut. Jangan matakon kén ci. Nah, rikala kala lubulanin. Oh. Pasti ci ngaé banten. Nganggo pejati. Nganggo lah. Pejati katur ring Betari Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Oh. Daksinane mataluh. Mataluh, yén sing mataluh sing daksina. Maya sijine? Sing. Adi sing. Yén ané mataluh siap, bébék, angsa. Sing mataluh, sing ada daksina mataluh, yon. Nah. Daksina sing ada mataluh. Aja nanti ribet gitu. Nah, jadi cang matakon kén ci. Nah, enggak tuh. Yén ada karya ngenteg linggih. Karya ngenteg linggih. Kan nganggo klabang tetaring. Oh. Yén sing cini nak ngulat klabang dadi nyekin. Dadi. Hah? Mesin nyekin yang kena ngulat. Ya sing jangan sing. Adi sing. Yén nyekin nak ngulat klabang pedih basang. Ci ngulat klabang nyekin jadi. Ci ngulat klabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, jangan matakon mbok kén ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Manusia yadnya. Manusia yadnya. Yén di nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar. Dadi. Dajan umah cangé, nyuang luh umah cangé. Dangin umah cangé, nyuang dauh umah cangé. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh, ya, secang sih. Adi sing. Tuh satu luh, nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangké angin. Mani ngomong, mani ngomong. Sing satu banjar gitu, Lir. Kan satu banjar nyuang nak luh sing tanah bangké angin. Nih, nake, tuh nake. Mana aja nih buat respect nih, jangan ngomong dong. Aduh. Jadi gini. lilin. Kéngkén to? Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, timpal sepet. Mula, anu to sebanding. Baru mau beda. Bebudan tiban cang mamadekan dini di puri. Oh, bener ya? Oh. Kehidupan cang tetep amuné ya. Sing taén berubah kehidupan cang. Jeg terus, yén terus cang mamadekan di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin dini di Bali. Makanya cang ingin merubah hidup. Men itungan ci kéngkén jani? Ini nah. Kéngkén to? Kanggoang gén ci gén ja mamadekan dini di puri. Cang, jujur cang, sing nyidang sih mamadekan dini. Aduh, Dik. Hah? Awak uli cerik bareng dini mamadekan, yén dadi té cang, lan dini lanturang mamadekan malu. Sing kéto. Sing kéto kéngkén yo? Cang ingin merubah nasib. Bener ci kéngkén? Magaé ke luar negeri. Woi. Ke luar negeri cang magaé pang merubah nasib cang, sing terus kéné ya gaé cang. Nah, kéné nah. Kéngkén? Yén ci dot melali magaé ke luar negeri, pang sing ci mabekel utang, liang anu pis ciné kéné. Eh, sombong ci. Nah, yén beteka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné kal ulian. Wah, sombong ci, berlipat ganda, boga ci teka luar negeri, sugih, berjani, liang sombong ciné kéné. Tadi mah dot tembok ci majalan, inget ci mayah utang. Oh, dedek angsan cang lah utang ini. Oh, ulian utang ci, magaé ci luar negeri. Cang sing nyidang ulian utang jani. Pas keberangkatan ini nyilih pis di LPD. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang ulian ke cang. Oh, cang sing ulian pis. Sing nyidang, cang ulian, cang udah nyilih, ulian. Ulian ke. Ah, cang lama gini ngoyong, gini ngoyong. Ngoyong gini. Bolas, ngoyong. Cang gini. Niki nyaman titiang. Jagi osan mamadekan niki. Awinan titiang marebat wau. Nyaman cainé. Nggih, to. Buat mamadekan kenalan. Nggih, to. Saja nih. Saja jasa lakar mamadekan kén gelah. Nggih, to. Hah? Idak cainé engkén? Titiang kal magaé ke kapal pesek, pesek, sempiar niku. Tapi magaé Bang, itu lapis. Ini di puri. Orang kapal pesiar kan sempiar. Lebih bagus. Tapi sujatiné rama utama sané genah nyaman cainé. Utama jelas. Utama. Nah, genah. Tapi dalam luas. Nggih. Mati pang liu. Lah, brana pipis. Pang sida gumanti lakar mertani impian. Apa tapi? Nah, yén cai luas gitu. Nih, tapi sinah gumanti liu ka bioné bekel. Nah, ci bekel. Yén ini ampun titiang mangkrah inan. Oh, nyilih ci. Semangat. Orang-orang mati yang ini. Tamangané jani. Urip yang. Tamangané jani. Nggih. Nak gumanti sing ja pipis duén. Yuk, tapi mana? Bisa cai mabaca. Mapribasa ci pang presiden. Kéngkén kematian yang ada di tujuh puluh negara. Sing ja awak ci ditu. Mau paribasa mau maca. Bener. Tidak ada uning tu maca. Seken sini deh. Iya. Seken sini bagian masalah itu, Bang. Yang berarti pasien mau boyo, nah, kene senang. Ketegaran gelah. Sudah seken belum mati jadi bisa mati. Ini apa? Terus? Aing bangras ke. Melaju nih. Nih, jujur cang nah. Iya, tuh. Cang sing bisa mamaca. Tamatan cangé nak S1, D1. Apa to? S-é 1, D-né 1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Wih, SD. Cang sing bisa mamaca, nyanan uri-urin cang bangkrut to. Nyanan pateka cang uli kapal pesiar. Inggih, Cang. Umah kal gaénang ci. Ui, umah gaénang ci, Cang. Pang nyidang cang mapamit ring puri. Nah, nah, nah. Ingat kan? Nah, nah. Jani lakar mategah. Masih muncul kurang cing kemuknya. Apa boleh bacané? Sida ci nawang. Lengar, lengar. Sekarang lagi. Otome. Jadi pas jauh lah, ini kok kan. Nih. Bengang. Nah, di sastra apa nih? Up, up. Yang itu. Oh. Apa tadi itu? Go. Nih. Up. Ah. Sambungan. Kelapa. Aduh. Bulan 4 nyablir. Nah, seken ya dua. Nah, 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 di sini. Nih. Iki alur, penting, penting, penting. Alur. Alur. Hah? Nggih. Mas, saya kena pantai, santai, campur kena kan dia. Oh, kan lah, Mas. Nggih, nggih, nggih. Oh. Campur, campur. Punya alur. Paling, paling, paling. Kenapa dasar ini? Asam lambung. Nah, nah. Jauh deh, deh, deh. Makan lah nih. Mulas. Mulas. Yan. Kejal buat ujung tuh, kejal. Iya, iya. Mana, apa nih? Ada di depan apa ini, kok? Nih, apa? Ba. Ba, ba. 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 Sejarah. Sa. Tadi ini pecahkan. Sabang. Ada bagian Sabang. Oh, jangan apa. So, jangan a. Ang. No, jangan. Ang. Jadinya apa? Pasang. So. Cepok saja, nah. Mendingan niki, niki. Nah, ngaluhan, gue. Nah, niki, wau gampang, nih. Nah, apa tuh? Perot. Perot, perot. Sekarang kok udah keluar seluruh negara, nah. Semutan. Semutan tuh, semutan. Orang, orang semutan. Nah, mantas ka Kutulanegara. Ada nang raos apa menurut saurné? Lah, kesemutan. Nah. Itu nih, enggak, enggak, enggak. Ah, yang kenyal. Nah. Apa? Apa, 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 titis? Apa, titis? Titis, gitu, nah. Ya, ada makan apa titis? Patis. Patis. Wéh, Dék, kata malu mundur, nah. Nah, suka di pengidih lah. Jangan malu pernah cewek lah, luas di negara. Lah, bareng-bareng aja, man. Nah, yén di subané ini, suba dua pernah cai. Tak kira itu, ratusan ribu mati lah karena apa kan perjalanan. Belajar umur di dia. Sekarang mau ngajar. Nah, yén buat kena. Di guliké gumanti nah. Temen lagi paman. Oké. Nunas pangampura ngajeng Ratu. Ampurayang sikian titiang. Punika satmaka anggén titiang kakonyakan mangda sida rena katiman. Ayun Palungguh Cokor I Déwa, taler manah titiang Ratu. Ayo, Aki. Madaging sakadi apa tur nyaman titiang. Medalé mangkin sakadi semeng katangkilin antuk titiang makasareng kalih. Napi menawi wénten baos sareng durus, baos sareng. Durus, durus. Éling titiang pawecana, mangdané sida titiang. Tangan nampi ngungkil pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, taman jani gumanti suksmayang. Buat penantian paman, semuanya kayu bilang. Mapan ada di puncak. Bala, dan nata gumanti lakar mabikatra. Kita masih nata tanpa bala, gumanti sing ada guna. Kalau kamu anak lah, jadi suba gumanti prakti asang lah. Buat penangkilan paman sida tapak tangkil ngajeng gelah. Ini gumanti. Suksmayang gelah. Dumadak dumadak dungkas. Pang prasida gelah. Bocah pamrih suka dengan kang pati paman. Inggihan kadi pangubaktin titiang. Alam ibu nila. Sinten sanang Palungguh Cokor I Déwa kayuné. Duaning swadarman titiang dados balesan. Pangda setata bakti. Bakti kelawan suécané sing gumanti nunu gelah paman. Nah, wala. Ada pangidih gelah kena paman. Nggih, surat-surat paman. Bakal ngatur ngayu. Kénkén ayah-ayah paman. Bakti itu paman. Palungguh Cokor I Déwa sing uninga malih ring baktin titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor I Déwa nendungin sikian titiang. Napi menawi wénten sarak sané gumanti jagi baosan. Nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon ukuran paman. Ada pangabih kurené. Panggilan jani, udah tangkil udah. Semeng kadi mangkin, Palungguh Cokor I Déwa, kapanitiang tangkil ring Ida Yaji, duaning wénten pangabih kurené. Tangkil mriki sapunika. Bener. Ini, pantusi ngenang gelah kasih tangkil, ya, kasih ikut terus. Yang ngiring, yang ngiring, terus, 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 terus.